Wek aca bɛn mɔ̈ɔ̈th we, we Muɔnyjäŋda, we kɔc Facebook, kɔc bï video kën la döt. Raan jam de kënë raan cɔl Deŋ Nyadeŋ, Deŋ Abalin Mabiör mɔ, Deŋ Macenin. Wek aca luɔi mïth thanda. Thank you guys for wish me quick recovery. Deŋ Nyadeŋ acï pial. Tuanydiɛ̈ acïn kë cï dït tɔ̈ la yök. Cït ŋiëc ke yen wek wo Muɔnyjiëŋ tuanyda acie yök. Rin wään ɛn aa lam athɛc paande kën ya rem rok. Ku le tuɔl de ke rem acök, ku aca cik yeth, ku ë ya tuiny, akëër ayök. Ka yen kë bï rɔt ya looi thïn, kë piɛth en wok acï ben tɔ baai pan Muɔnyjäŋ tëtui, rin aa thuɔɔu ka yï thiäk. You know, ku guɔ ŋuic go yï gɔ bɛ wuɔ̈ɔ̈t bei, bï yom ku bï ke la reem. Ku cï tuany wën näk yïn kën dhaat ben jäl bï raan ë bï bɛn la nɔ̈k. Ka yen wok aa tɔ pan Western world. Ye kë ba kan aa looi ku ba kan aa röök, bï Nhialic bï yiëk kë cït 5 minute bïn wëi, ba këduɔ̈n lueel, ba kan lueel. Ë tabala dïït cït kënë Deŋ Nyadeŋ, bï lueel yen yäth ye thok cï kɛɛc bei. Wok aa thiäk wok yen, ku acïn raan kɛɛc bei. Arin en aben cïn piɔ̈ɔ̈thdiɛ̈ en aben ŋic. So wek Muɔnyjäŋda wek aca luɔi mïth apɛi, pecdan ë Jiëëŋ acï thok akëlic, acï thiäŋ, thiäŋ rac. Ka tïŋ. Yan, ë crazy. Cɔk aa ke wään lueel tiŋ dïït ë Bor. Ala ke leeth, ke kuɔɔt. Tiŋ ama thiëëp riɛl, tiŋ ama kɛc ɣɔr ɣɔr. Ageer ë ca puur ë döm dï thok kɛc ɣɔr ɣɔr. Ë thiëëpda ku bana. Ka yen pecdan kën, acï thok akëlic. Kë töŋ jɔ lɛ̈k we Muɔnyjiëëŋ, kë jam ɛn thïn ëköl. Alɛɛc yen wiëc ba dhuɔ̈k week. Ku awiëc ba alɛɛc ba yiëk raan cɔl Kon Madiŋ, raan en dek pec. Ɛn Deŋ Nyadeŋ, ɛn a comedian, as you guys know me. But adiɛ cït kën, atɛ yanɔm that, you know, bï dɛk pec dɛ̈t wën tɔ̈u. Ku bï Muɔnyjiëëŋ, bï kɔc aa bɛ̈n thïn, bï kɔc dɛk fun, aca ŋic kë cït kën. Këdiɛ̈n tɛ yanɔm ë ku ba kɔc aa luɔi entertain. Yen këdiɛ̈n tɛ yanɔm. So raan cɔl Kon Madiŋ, yïn dhuɔ̈k alɛɛc manh baai, thank you very much. Muɔnyjäŋ aca kuɔ̈ɔ̈ric, ku Muɔnyjäŋ acä wëi mathin. Ka tïŋ. Raan dɛ̈t ye dɛk muckila, bï lueel ka bï raan dɛ̈t yuɔ̈p, bï kɛɛk ë teleponic, acä gɔ a break out right now. Yïn gɔl a Jiëëŋ comedy, ku ba la daai thïn. Ka tïŋ. Kë cït kën, ee kë piɛth apɛi. Raan ye dhuɔ̈k alɛɛc yen ee yïn ŋiɛc tak kä piɛth. Raan cɔl Kiir Mayar mën, ku ë Muɔnyjäŋ, ku ë ye ke leec, la Kiir, you doing a good job. Acɔk alɔn cïn good job looi, ka dɛk de dït de ke piɛth wën cï looi. Acï state bɛn juak yiic, ku state dun aket bɛ̈n bei. Ka ŋɔ̈t ë lɛ̈k yen la bɛ̈ny Kiir ke cɔl looi, cïn state kën bɛ̈ɛ̈i bei, ee ke piɛth. Abï bɛn lɔ thiëc wät ku ë ŋa ke wën kën. Ka tïŋ. Ka lueel ka yï ŋɛk, ku aa kɔc wään which state. Tɛ̈ɛ̈n abï piɔ̈u miɛt ku state du abï dhial bɛ̈n bei. So yen ee tïn ë bɛ̈ɛ̈ny, yen ee tïn ë luɔi rɔt ë kakën. Ka tïŋ. Ayoku thiöök nɔm, ken ë kakën ë wek ë tïŋ ë nɔm guöör ë ɣöc yic, ku cïn ke kathëndɛn tök kën Deŋ ë pandan en yɛth thïn. Kathët acie këdäŋ bäth, kathët acie kën ë luɔi rewind, wala kathët ë rɔt luɔi repeat. Aye kathët lueel, apan cï wok ajanan cal ariääk bï la, ba Junub cal ariääk bï la. Ca riääk bï la, pan cï wek aruɛ̈t ca riääk bï la. Anyway, I'm just kidding, guy. So anyway, bäny aye tak nɔm. So Kon Madiŋ, thank you a lot. Këdiɛ̈n thiin ba ja bɛn mat week, we Muɔnyjäŋda. Yeah, ɛn cï piɔ̈u miɛt tïn kɔc wën ke cï bɛ̈n ë page yic. We have a lot of people. I wanna thank one guy, guys, you know, Uncle Lual Mathok. Yen ë raan ŋuɛ̈ɛ̈n dïtda. Ku yen, you know, he's a funny guy. Ke tïŋ video ke aca ke döt, dhaman thiin wään can tuany të kën lor bet. And, you know, thank you, uncle. Ku wek kɔc kɔ̈k ke ya, wek aca leec kaman. Raan cɔl Kuɔn Kuɔt pi Australia. Message du ja pia yöŋ man baai, and thank you very much. A lot of people. Wek aca bï luɔi mention. Wek aa nhiaar ke we, we Muɔnyjäŋ, and I know you guys are strong. Kën ee kë wën bï wo kuɔny. De kë thiin en ban ja, haja de en ba ja mat wek. Ka tïŋ. Të jiɛɛm yïn, ee ya professional. Ka tïŋ, rin ago kɔc kɔ̈k go ke cuk luɔi offended. Page kën, awïc ku buk looi bï cie raan piɔ̈u dak thïn. Ku ade kë thiin ɣɔn wën cuk tïŋ, ka wïc ku buk la ja jäämic, rin ago nyin cuk döt. Or ba cï miɔl dɛ̈t bï bɛ̈n la kɛɛc thïn. You know, ba cï miɔl dɛ̈t number 3 bï bɛ̈n la yök. Yen ee kën en wïc ku buk looi kakën. Otherwise, we have a power ku buk luɔi block yïn raan kën, ku ba cuk ben bɛ̈n tɛ̈ page da yic, because Muɔnyjäŋ acï wïc bï bɛ̈n thiɔ̈k nɔm täänic. So kë luɛɛl akïn tɛ̈n. Wään, piny acï riääk. Acï piny riääk. Käŋ aake cï röt bɛ̈n aa looi cïmën wään ee Muɔnyjäŋ ka ke luɔi thïn. Ka tïŋ. Ku ŋɔ̈r ye tëde ya. Cïmën wok, we fighting, bu ciɛɛŋda, ku bu cu nyiɛɛi. Ɛn jam ke wek tënë ɛn, ɛn cï thiëëk nyan kawac. Ku wek aya ke luɔi entertain mïthiin nyɔɔt kënë thoŋ Muɔnyjäŋ. Käk Muɔnyjäŋ ɛn ala thïn. Kɔc kuɔ baai pan Muɔnyjäŋ aya kuɔny, kɔc ruääi yɛn aya kuɔny, kɔc määth yɛn aya kuɔny. Ka tïŋ. So that mean that ɛn akën nɔm bäth. Aca man kuc bɛ tïŋ ka de pïïr ɛn wën cïn bɛ la thïn. Ka cie mean that, you know, yen acï ya raan wën cï käŋ kuc. Ka tïŋ. So të jiɛɛm yïn, ye jam, ku du jam ba raan dɛ̈t ba la luɔi hurt. It's not because of me. Ka tïŋ. De kë cï nyan kac da lueel ca bɛn luɔi mention, but there no way le ben kë cït kën ben kuany. Arin kë cɔl meth man dhiëth culu. Ka tïŋ. No matter what, you know, bï ca bɛn a nyan köör en cïn dhiëth wek yen. Ka cï lëu bï kan maan, or ba kan luɔi abandon. Muɔnyjiëŋ kɔ̈k mïthiin acï thiëëk nyïïr baai panen. For example, muɔny Adiaŋ, lëp athiëëk nyan Adiaŋ. Ku aket ciɛɛŋ të ket en la rɔ̈m kek yɛn. Ka tïŋ. Ka lëp buk pɔ̈k, ku acie ya mashakil. Ɛn bï rëër abak, ku yen abï rëër abak. Ku mïthkuan ke abuk kek amuk together. Ka tïŋ. So week, we Muɔnyjäŋ, page kënë ca wïc ba bɛn rac, awïc buk ŋiɛc a jam thïn. Arin agoku ya tak kä wën piɛth, wo comedian, ku buk wok a luɔi entertain more. I love you guys and I miss you guys so much. Nhialic ka we.